Ekipa konjunta alegadamente uza forsa hasoru negosiante sira iha Vila Nova Baucau. Negosiante temporáriu sente triste ho ekipa konjunta ne'ebé alegadamente uza forsa hodi baku no estraga negosiante sira-nia sasán ne'ebé fa'an iha área Basecamp, Vila Nova Baucau, segunda-feira semana ne'e. Marciana Justina Boavida hateten, sira obrigadu halo negósiu iha fatin ne'ebé autoridade munisípiu Baucau bandu, tanba fa'an iha merkadu munisipál foun Tuanau la hetan rendimentu. Ami ba fatin ne'ebé maka sira halo mai ami, selama sira lori ami ba ne'e ne'e, ami fa'an ami-nia sasán, nunka ema ida tuir hola. Ami sente ne'e ne'e, ami sente lakon, ami sente triste. Maibé sira baku de'it ne'e ne'e, ida-ne'e baku ema barak. Estraga sasán barak. Sasán balu maka sei fakar tun sa ne'e ne'e. Kolo ami-nia be ne'e ne'e, ami-nia oan sira, feto sira ne'e ne'e, sira be ne'e ne'e, nia atu sori ninia sasán ne'e maka sira hamriik, sira kolo tiha ninia roupa, roupa ida ne'ebé mak kolo ne'e ne'e, horisehik ami lori tama tiha iha be direitus umanus. Nafatin ne'e. Nafatin la iha, ami fatin. Lae, fatin la'ós la iha, fatin iha, maibé fatin purgatóriu. Ami lakohi tama fatin purgatóriu. Fatin la seguru ba ami povu ne'ebé maka ema família tama. Imi ne'e negosiante sira-ne'e, sira-nia sasán maibé ha'u fatin, labele estraga sira-nia sasán hanesan ne'e maun, ne'e maibé sira-ne'e, ne'e, ita-boot nia sasán la'ós ne'e maun, ne'e maibé maun boot ida maibé dehan be provokadór ne'e maibé, ne'e maibé bakori. Hatán ba preokupasaun ne'e, xefe ekipa konjunta Eduardo Filipe Ximenes hateten, ekipa sira hasai negosiante sira-nia sasán, tanba durante semana ida nia laran fó avizu maibé negosiante sira la kumpre. Desde segunda-feira liubá, semana kotuk ita hahú avizu, avizu beibeik ba sira para atu bele komunidade ka ou vendedór sira ne'ebé mak ita muda ona ba iha merkadu munisipál, atu labele, proibidu atu labele mai fa'an fila fali fatin sira ne'ebé mak ita autoridade hamutuk ho sira ita mamuk ona. Husu atu labele fa'an. Ne'e fatin ne'e ita iha ona planu nia laran. Fulan sira mai, ita sei halo lansamentu mós ba estrada urbanas ne'ebé maka planeadu halo ona, para depois ita husu para atu sira labele fa'an. I fatin ne'ebé importante rua, ida iha terminál, no ida iha basecamp. Ne'e proibidu atu fa'an sasán ne'e. I sé-sé de'it mak fa'an ne'ebá, klaru katak autoridade munisipál sei bá atua, liuhusi jestaun do merkadu noturnu. Ita Tuir observasaun jornalista iha terrenu nota katak, daudaun ne'e negosiante sira kontinua halo atividade negósiu iha área Basecamp Vila Nova Baucau, ne'ebé antes ne'e autoridade munisípiu Baucau bandu ona. Feliciano Venâncio Belo, GMN.